Il est si tard. Il fait, cette nuit de novembre, si triste dans mon cœur et si froid dans la chambre, où je marche d'un pas âpre, le front baissé, arrêtant les sanglots sur mes lèvres, poussé par les ressorts secrets et rudes de mon âme. La maison dort d'un grand sommeil, l'âtre est sans flamme. Sur ma table une cire agonise, et l'amour qui m'avait tendre espoir caressé tout le jour, l'amour revient, armé de lanières cruelles, la cervelle insensée qu'il berçait dans ses ailes. Ô poète, peseur de mots, orfèvre vain, ton vieil orgueil d'esprit succombe au mal divin. Tu rejettes ton dur manteau de pierrerie et déchirant ton sein de tes ongles, tu cries ton immense fureur d'aimer et d'être aimé. Et jusqu'à l'aube, auprès d'un flambeau consumé et promenant ta main incertaine et glacée à travers les outils qui servaient ta pensée, dans le silence noir et nu, pauvre âme amère, tu pleures sur ton cœur stérile et sur ta chair.